nyaka ditaelo tša morena. O thoma le go nyaka ditaelo tša ya mmile kgoši. O thoma le go nyaka ditaelo tša ya mofile go mmereko. O thoma le go nyaka ditaelo tša ya mofile go bogadi. O thoma le go nyaka ditaelo tša ya mofang bophelo. O re fadiša ka moka yena a fitlha ka kwa ebile a siela a lwa go ntho eno. Ke modimo a mo lwela go ntho eno because ke bele modimo a na le bona ntho eno ba ka se ifele. Amalek was great. God I go, I will fight for you. A bona fentša ka re ka mmona morena a bona le kgomo ja go kukumwa. This is what the riches do to us Christians. Ba tsa modimo o re ntšha mo gape a nyeba woma a re tsentšha ka re gape a nyeba bokirini re bona monono re bona le kgomo di kukumogile dinare di tletše a itsene ka kwa seteng sena narini o na le tše di tsenang tše di ngwale tsene ba thoma go ikukumoša bibele e ra tšetšela tša bonona a di tšeele morena o di tšeela yena a fitlha dikerekeng a thoma go pretenda o a neela morena o neela tšhelete le dinyane o neelela modimo and God was looking and watching. Abatamela morena abatamela ka motlhanka wa gagwe Samuel a le morena re ya go bona o buile ntweng modimo o feletšitše le nteng tše di llago ka morago ara ino re le go tšenyela tšela tše penyela tše tharo tše dingwe di nonne di bioa a wa re nyaka go diela modimo setlhabelo. God said completely finish, destroy everything. Finish ka moka batho ba ba nkwatisitše nkebe le ra se bona bana ba ka nke ba ba tšweletše kgale nkebe le ra se bona bana ba ka nke ba ba fitlhile mo nageng ba bangwe ba sa kgwa le tseleng. My children died in the wilderness. Ba loma ke dinora tša leganata ba bolaya ke dinora la leganata ba bolaya ke tlala because of them. I wanted them and everything se se belonga mo go bona to be completely destroyed. You did not listen to what tšeletša ke ile ka re faniša ka moka mara o tlhokile tsebe ya go tšeletša re ema gana mo. Now in the book of Matthew chapter 7 verse 21 to verse 23 ina ka go bontšha go Saul e be e le ngwana wa modimo. Saul e be e le mokgetho wa modimo mara a palelwa ke go fitlhelela the destination because of not listening obedience. Go theeletša ngwaneso go theeletša modimo go bohlokwa go feta dilo tše ka moka. Ke ka lebaka la ngwaneso lekgole I am here to say to you be an obedient Christian. E ba mokreste wa go theeletša nate mokreste wa go kwa a se dire mokreste wa go kwa a se kwešiše. Hey, be an obedient Christian. Le ka no bona o modimo a go akile a go file ka moka le ka no bona ka go tlhalefile go feta batho ka moka. Be an obedient Christian. E ba mokreste wa go theeletša modimo. Wala ko fa permission ke o mara ke na mo tšeke o ka mpa le nna wa se wa ngolela so right e be le go le kana le lekane but ska ka o golela modimo o se gole to a point ya go golela modimo. Be an obedient child of God. Everybody say o se dire ka phonga ka ngwaneso dilo tšeo di na le madi babi. Be an obedient child of God. Amen. Re na le leetso la o ya gae le modimo. Bene ka kwa Matthew chapter 7 verse 21 e re reflect ka tsela a se ba kae ba ba le morena magana a se ba kae ba ba le mangwe o tshwana le moruti matshabela ba swara mike ba bangwe ba ba le MC ba bangwe ba share praise and worship ba bangwe ba leader ba bangwe ba opalela a se ba kae ba ba le Jehova re be re le mo kerekeng ba tla go bona mmušo wa modimo. Hey, o tlo tsena fela ba ba diang ba ba tsieletšang ke ka lebaka la gore be an
e fetse ka go itswalela ba bangwe ba tloke re shente praise and worship ba bangwe ba re ile like moruti ba themula batho ba pholoso ba bangwe ba tla re nna re opetse batho ba fila ka le gone mo lefologile ba bangwe ba re nna re ka tšedibana tša monyelo ka ditšhalete tša rena ba bangwe ba re nna re dirile sena le sena kerekeng o ka se fetole mangelong o tlo fetola jesu ka senile a re a ke a le tseba if nna le be le direla nna le be le tla ba le ntšheleditše only those who listen to me only those who obey my word are worthy who tsena into the destination e le go bophelo ba bo sa feleng. Be an obedient child of God. Kuja makiri makiri. Osimcharo iri makiri. Iba mu Kristo utiyele jamudimo. Iba mu Kristo utiyele jamudimo. Ari mudi musitende kama musitende maneshu. Ari usiswale maneshu. Ari fapana lichona. Be an obedient child of God.